ميلا الوها باتي جينا سراويت تግራይ يكايد بزلو ازيو صعصعون تخاتاتل مدقعتي نسراويت فاشيست ابي احمد بمدمساس لتاوسانيت استراتيجيكاوي وتادراوي استراتيجيكاوي ربح زلوا كتما ጭፍራ 6 ጥቅምት 2014 ዓመተ ምህረት ሙሉ በሙሉ ተወጻጽርዋል እዚ ቦታ እዚ ምቁጽር ማለት ኣብ ሃለዋትን ድሕንነትን ህዝብ ትግራይ ናይ ባዕሉ ዝኾነ ዓብይ ፖለቲካዊ ትርጉም ዘለዎ እዩ ካብቱ ድፋዕ ዘፍረስናዩ ናይ ጠቅላላ ናይ 7 መዓልቲ ውግእ ነው ተኻይዱ ኣብ 7 መዓልቲ ናይ መጨረሻ መዓልቱ ኣብዚ ዓሪዱ ማለት እዩ ትማሊ ብጸልማት ጀሚርና ኣብቲ ጎታት ዝዋን ዝጎታት እዚ ዓሪዱ ሓዲሩ ማለት እዩ እና ብክልተ ነገር ይዝውቃ ሓደ ብድሕሪት እውን ዝወቅዕ ኣካል ኣሎ ብቅድሚት እውን ናይና ዝወቅዕ እና ተገዲዱ ዝኣቲ ኣብ ጭንቀት ውሽጢ እንዳሃለይ ግን ሓየት ጅግና ሰራዊትና ቡቲ ቡቲ ይኻሊሙ ያው ዓወት ጎና ጽፍኒዮ ማለት እዩ እዚል ካን ምግላጽ የጸግኒ ጀግንነት ሰራዊት ትግራይ እንታይ ማህተውሎ ከም ዝረኻዮ እቲ ጎታት እሱ ብሓጽር ግዜ ሰጊርካ ኣብ ከተማ ጭፍራ ምርካብ ማለት ኣብዚ ሰርሐ መስተንክር እዚል ካን ምግላጽ የጸግሚ ስለዚ ፍልይ ዝበለ ናይ ትግራዋይነት መግለጽ ዝኾነ መስተንክር ተሰሪሑ ማለት ኣክል ብሓጽር ቋንቋ ናይቲ ወተደራዊ ጅግንነት ናይ ሰራዊትና ብጣዕሚ በቃ ዝኽበሃል ሳይካእል በቃ ትግራዋይ ምዃንስ ይሕብልኒ ብጣዕሚ ንሕና ኣብ ዝሓለፈ ኩነታት ብዙሕ ስቃያት ብዙሕ ሽግራት ኣብ ህዝብና ብዙሕ ግፍዕታት እናበፅሕና ስለ ዝመፀ እዚ ስቃያት እዚ ሓሊፍና መፂና ደሞ ለጸላኢና ንምሽኳን ንምድርዓም ንምድምሳስ ብዙሕ ጻዕርታት ብዙሕ መስዋዕትታት ብዙሕ መድመቲ ላዕል ታሕቲና ጸላኢ ሙሉእ ለሙሉእ ኣብ ጭፍራ ካብ ልዕል መሬት ናብ ግብኣተ መሬት ናብ ትሕቲ መሬት ኣእቲና ኢና ማለት እዩ ህዝብና ኣብ መንቆራቁሮኦም ከም ዝጸንሑ ይፍለጥ እዩ ብኩለን አንፈታት ማለት እዩ በዚ ተዋና ቁልፊ ዝኾለ ዘድሊ ዝበሃል ናውትታት ከኣቲ ናብ ህዝቢ ትግራይ ብጎሮሮ ሒዞሞ ብኻሊኡን ተመሳሳሊ ተሓኒቑ እዩ ነይሩ እዚ እንኮ መማረፅን ናይ መወዳእታን ክበሃል ይከኣል እዩ እዚ ቦታ እዚ ኣብ ቁፅር ውዒልና ኢና ቀጻላይ እውን ኣብ ቁፅር ክነውዕል ኢና ህዝቢ ትግራይ እታ ተሓኒቕዋ ዝነበረ መንገዲ ብሓፂር መንገዲ ተፈቲሑሉ ኣሎ ምባል ንምባል ይኣክል ማለት እዩ ሕጂ እውን እንዳርከብና እስካፍታ ዝተጣህና ሽቶ ክንበፅሕ ኢና ምንም ዝዓግተና ነገር የለን ንጸላይ ሕቁቕ መስመር ማለት እዩ እቲ ዝምክሐሉ ዝነበረ ንህዝቢ ትግራይ ኣጥኒኻ ምግዛእ ዝበሃል ዝነበረ ኣቂሙ ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ እንታይነቱ ፈሊጡ ዓቐኑ ፈሊጡ ዝኸደሉ ኩነታት ተፈጢሩ ኣሎ ማለት እዩ ህዝቢ ኣብዚ ውግእ እዚ ካብ ብጣዕሚ ዝተሓጎስናሉን ዝኮራዕናሉን ሓደ ብጣዕሚ ብዙሓት ኣመራርሓ ደንበኛ መራሕቲ ኮይኖም ወፅኦም ብተግባር ሕዚ ንቕንቕ ዘይብል ናይ ኣመራርሓ ማለት ሓድሽ ወለዶም መንእሰይ ኢና ኣውፂና ተወዳድባና እውን ኣገዲድዎ እዩ ዝነበረ ነባር ላዕሊ እናወፀ ዳርጋ ተመራርሓ ይርከቦ እዩ ዘሎ ሕዚ መንእሰይ ብጣዕሚ ዝገርም እዩ እቲ ጀግንነት ተኣምር እዩ ንኣብነት ኣብዚ ግንባር ክልተ ታንኪ ብቡምባ ተቓፂለን ኣለዋ ኢማጅን ብዙሕ ናይ ፀረ ታንኪ ዕድል የነበረና በቲ ዝነበርዎ ከባቢ ግን ታንኪ ተሓልፍ ምስ በለት ቡምባት እዮም ከፊቱ ሞይቅዎ ታንኪ መስኮት ኣብ ዝኸፈተላ በታ መስኮት ቡምባት እዮም ኣቃፂሎም ትሪፎምን እዮም እዚ ብጣዕሚ ዝገርም እዩ ስኡል ቀሊል ነገር ኣይኮነን Imagine. Welcome to the Cyber Power of Tigray. So today I have my usual guest, Imnare. So Tigrinya, so we're going to start off with in English. We're going to cover 3 topics, and then we're going to shift into Tigrinya. So hopefully we'll do a shorter version of English, but Tigrinya, mirror زبالنا serious one discussion interruptions ዘለዎ ዝሕርን ብጣዕሚ ግፍዕታት ሒዝም ተኾነ ሒዝ ጸላእትና ዝሰርሕዎ ዘለው ኣብቲ ውግእ እናተረገጹ ኣብቲ ሲቪል ዝሰርሕዎ ዘለው ግን እንታይ እዩ በቲ ቋንቋና ክንገልጾ ስለ ዝደለይና ክንምለስ ኢና ናብ ቋንቋና ግን እቲ ዓለም ዘሎ ህዝብና ኸ ናትና ህዝብን ናትና ግፍዒ ንምንታይ እዩ ፖለቲካ ዘይረድኡ ኻን በቲ ናሃቱ ቋንቋ በቲ እንግሊዝኛ ድምፅና ክነስምዕ ስለ ዘለና ኢለየ
So for those of you who are following us, welcome to Cyber Power of Tigray. Tonight, I have my usual guest, Imna Are. He was the former fighter. So thank you for his service as always. Tonight, I want to make sure that I believe he's got his flag on his side. Okay, you got your TDF, your Tigray flag? Always. All right. That's good. That's good. Okay. So welcome. Look, I don't need to say any further. So we have 3 topics that I would like us to cover today before we switch into Tigrinya. First off, the continuous airstrike in Mekelle taking on civilians, when in fact the current fighting is primarily happening in the Amhara region and some part of Afar region. And the video that I was showing in Tigrinya, that was live on Tigray television. Imagine fighters going with AK-47 and a grenade against tanks. That general that he was talking about, literally, they burned 2 tanks using a grenade. And if you want to talk about heroes were born in Tigray. Heroes are the Tagaru who are fighting with nothing but fighting for everything to save Tigray and the people of Tigray. So Shifra, or Chifra, however we want to pronounce it, Abiy Ahmed claimed that if TDF were to capture Chifra, it is just saying or dreaming that it will be capturing Addis Ababa. He compared those two. There's no difference between Chifra and Addis Ababa. So therefore, he set up every defense mechanism, including drones, fighter jets, tanks, and 8 division. Then when that was defeated, for the second time in Mekelle, civilians were attacked. If I'm not mistaken, I believe about 20 people or so died, about 79 injured. So at about 3 a.m. my time, I was in the midst of my sleep, and I got a few phone calls, and I decided to pick it up, and they say, hey, we got to update you what's going on. So I'm looking, and the firefighters in Mekelle is taking out the flame by Misfin engineering area that the plane had attacked. A few hours later, the update I received was 20 civilians death, 79 injured. And so first, and then we're going to talk about the Eritrean desperation. Abiy Ahmed is desperate, but now it looks like Isaias Afwerki is even more desperate. So let's start off with the airstrike in Mekelle. Yeah, you want to continue? Sure. Yeah, as you have tried to outline it, the airstrike has been conducted the second time after the recapture, or after they have been ousted from Tigray Mekelle. The first one, they did it. They claim they targeted a communication center, which is totally lie. Actually, they hit one of the 5. I believe it's 5-star hotel, which belongs to a private investor. That's what they hit. And the second one was they hit in area around the Masabo cement factory, which is the rural or the rural side of Mekelle city. So to begin with, they have denied the hit or the bombardment Mekelle, and then they made 2 announcements, one in English, one in Amharic. The first one in English, it denies. The one in Amharic, it says they have already targeted Mekelle. And finally, they admitted they have
they have conducted airstrike on Mekelle. This is the first one. And then the second one, they did again an airstrike in the city of Mekelle. In the city of Mekelle. So basically what they have targeted is the civilians. And they are doing this operation. Of course, it is out of desperation, but at the same time, they are trying to destroy and to make Tagaro kneel down under their feet. It is simply an outrageous and wrong move. More so, by doing this, they have inflamed, they have made Tagaro more angry and reactive to the situation than silencing us. So from the reports that I have, as you have said, they have killed in the first strike. They have killed three civilians. On the second one, 20. That's the report we have, and around 71 injured. A lot of properties have been burned. Everything is civilian. No military target. No communication facility of TPLF or TDF has been attacked. The third one which they have attacked is the Mesfin Industrial, which is one of the factories we have. A lot of people got employed. Actually, it was not on service now. It was looted by the Eritreans in the former invasion. But they have targeted Mesfin Industrial because they believe there is some ammunition and some rockets which has been stationed on Mesfin Industrial, which is at the same time is a lie. This government we have, the despotic government in Ethiopia, is full of lies, deception, confusion, and it is fascistic. So it's part of their fascistic activity, it's part of their fascistic operation, and they are targeting our civilians. So we can say it is desperate. At the same time, it is part of their plan. It is part of their plan to make people of Tigray kneel down and surrender. No, Tagaro is not going to surrender. Whatever he can do, he have done everything he could, but Tagaro are not going to surrender for you. You're a fascist. You have to remove. Actually, you have to kneel down. So this is what I can say from this fascistic actions of Abiy Ahmed and his supporter in crime, Eritrea. So about Abiy Ahmed and you call him a government of Ethiopia. I call him the dictator of Ethiopia, the former state of Ethiopia, which there's no place called Ethiopia anymore. True. And his supporters of the Amhara. Now, some people would say eye for an eye. Do you want to know what I believe in this case should happen? When they hurt one Tigray or one Tigrayti, or when they poke one eye, we multiply that by 1,000. I know some of you are not going to be happy with my comments, my remarks, but I'm holding it. How angry and how frustrated and how upset I am when I see civilians in Tigray. When somebody says, here's what happened. And it was heartbreaking when even Tigray television was preparing and heading over there. And they say, hey, even within messaging system, 20 civilians killed, 79 injured. Those are the number exactly accounted. 79 civilians were injured, and the blood on Abiy Ahmed's hand is getting thicker and thicker. And no matter how often he wants to wash it, Tigrayan blood will not be washed away. For those Amhara lead, Amhara whatever, once again,
I will come back to Tigrinya later, and I'll have a better way of discussing and explaining to you, my Tagar brothers and sisters out there. But to the rest of you, what's happening by this regime who fails to hold an election during the place called Ethiopia used to be as a country, the constitution, he violated. When Tigray held the original election, he attacked civilians in Tigray. Over 700 worshippers from the Church of Aksum were executed by Eritrea. The list goes on and on. That didn't stop. When the people of Tigray rose, just the clip that I showed you guys at the beginning, they were talking in Tigrinya, how the fighters went, took out 8 divisions of the Eritrean, Amhara militia, Amhara Fana, and the federal troops of Ethiopia and Shifra. And when he brags how strong his military was, and then he sent 117,000 troops 10 days ago through Desse to march to Mekelle. You know, the best way, I heard it today, I was listening to Military and Foreign Affairs, he's American, who's got an amazing way of analyzing. He say, TDF, he compared it with boxing. He say, TDF took a punch from the former Ethiopian state military. And when they took a punch, it barely shifted their face to the side. But when TDF went, every punch they threw, they knocked everybody down. And if you don't follow this guy, follow Cyberpower of Tigray, because Imnar and I, every Wednesday night, hopefully, we'll update you. We'll bring you raw discussions. Some of the things that we're going to say, I understand you're not going to like it. But you know what? You know what I don't like? I don't care about your feelings. What I care is about the civilians in Tigray. When the Amhara elite tells Abiy Ahmed, keep attacking, keep destroying Tigray because you are actually already wanted by the International Criminal Court, and making any deal is not going to be any different than you getting captured or killed by TDF. That is the advice by the Amhara elite to Abiy Ahmed. A few days ago, he contacted the U.S. State Department. He asked for mediation. He asked for a resolution to solve the issue. He actually wants to sit down with the Tigray government for negotiation. And then the very next day, the Amhara elite came and told him, no, you cannot do that because you committed crimes against humanity in Tigray. You committed genocide in Tigray. The moment that you take a deal and the war ends, you will be arrested and handed over to the ICC. Why are they saying this? Because they know they have bloods on their hand. They're saying that to him because he's foolish. It's just like, your kids. For those of you who have kids or nieces and nephews, they're crying. You bring a candy and say, hey, here's a candy. You want a candy? They go from crying to laughing. That's the kind of leader the former state of Ethiopia has today. So, I'm angry. When 20 civilians in Tigray were attacked unprovoked, 79 injured, and not to mention the property damage on civilian hotels, on civilian vehicles that have nothing to do with the fighting. This is what we're talking about. You want to talk about this is war? And as much as I don't want to talk about Eritrea, the fighter jets are taking off from Eritrean airport. Okay? From Eritrean airport, airbase. So, know who our enemies are, but separate our enemies from the people who also want to be peace, live in peace. With that,
Eritrea continues to build military to the border in northern Tigray. Is Eritrea trying to come back again, trying to invade Tigray, or is Eritrea digging its grave just like it did in 1998 so that it could be buried live in those graves that it's digging? Yeah. Did you leave it for me? Oh, yeah. I want to jump into Eritrea real quick. Okay. Regarding the airstrikes and what we are doing, I think you have tried to mention a little bit the reaction from our side. It looks like it's not right, but as to me, I think we have to keep it that way because number is always against us. Therefore, the conflict should not be inflamed, and we have to contain it. And well, if we have a legitimate target or military target, we have to hit. We have to, that's for sure. But I'm a little bit against some of the ideas. Some of our people on Facebook, they are saying, "Why not we hit?" Same thing what they did in Dese and other parts of the country. Well, in that regard, I'm against it because if we're gonna do such type of things, then we're gonna help their kids. Therefore, we have to refrain and we have to keep ourselves away from such type of actions. That's what I want to add. But if there is a legitimate military base or legitimate military logistic base, then why not? On that part, I agree with you. Therefore, we have to understand that way. Why can't we attack Dese the same way that we've been attacked? Like, why is it that we have to be like worried about civilians because they don't care about us? So if they're fighting us, they bombing Mekelle where there is not even military base in Mekelle right now. But when we go to Dese, they're fighting us. They using heavy shelling. Why can't we respond the same way? True, I agree with you. But if you do it without caution and without for example, if you hit like a civilian target and then the public will be against you, therefore it's going to work against you. They've never been with me anyways. It will make no difference. True, but at least you minimize the. So it's about politics over Tagaro. Yeah, it's politics for sure. Yes. Yeah. So the death of Tagaro is going to be entertainment for the elite of the Amhara who are using every weapon from civilian sites. And we have to be mindful of the civilians that they're using them as human shields. Yeah, they are using as human shield because number is with their side. Do you know even in the U.S. military, when a military is attacked by an enemy, that they actually will respond to it, despite even though there will be civilians' death in that, sadly. So this part I don't understand. I mean, I do understand. By the way, I'm not stupid. But I don't understand why we, Tagaru, have to be so much careful on a lot of this nonsense. If the Amhara decides to integrate with civilians in Dese, because part of Dese are under our control right now, but not fully, right? We report on actually several days ago. About 3 weeks ago, we had every opportunity to capture it, and we gave 24-hour notice. And we decided to not attack because there was too much of a concern of the civilians. And you know what he did in the process? You know what he did? He emptied every government asset in Kombolcha, in Dese. And you know how I know? I was talking to some of those people who was sent from Addis Ababa to take every government-owned property in both of those cities. Had we attacked it and went in 3 weeks ago, instead of giving 24-hour notice, instead of saying like, oh, don't use heavy weapons, because we're going to hurt civilians, then not only how we would have been captured Dese at that moment, we would have captured the enemy's wealth, the depot that was in Kombolcha, the depot which is like fuel depot, the bank,
and every government asset that was available at our disposal. Would civilian been dying at that moment if we use heavy artillery? Can't even pronounce it correctly. Of course, I understand that, but that's what they chose. That's not our choice. We didn't choose who our enemy should be. So I know I interrupted you. Yeah, I'm kind of tired of this, like, minimizing casualties of civilians when it's their people they're choosing to blend in with them and to fight. So to me, if they want to play this Al-Shabaab or this other terrorist organization using civilian as a human shield, what's going to happen when we push down to Addis Ababa? We're going to say, oh, it's got 5 million civilians in Addis Ababa, and when they're using heavy shelling from inside the city, that we're not going to respond back. Yeah. But my point is, yes, you have a good point. He's trying to blend in the civilians with the military, and then he's trying to make it much worse. And then by doing that, they are doing it intentional because he won public resistance against TDF. And if that's the case, then it will be in our disadvantage. Therefore, we are doing it carefully, and we have to separate the civilians from the military installations or from the military. And then by doing that, you're dividing them into two. Therefore, that works for your advantage. That will help you down, doing the collateral damage on both the civil and the military sides. Therefore, we have to be careful on that. But I understand your frustration for sure. Regarding the military resources which they were able to take it out from Desi and Kombolcha, well, sooner or later you're gonna capture it anyway. They are gonna flood it to Addis Ababa, but then what? Therefore, we have to see the long-term advantage than the short-term gains. The short-term gain will make us happy, or it will make us pleased, but in the long term, it's going to be negative consequence. I'm not worried about long term. I'm talking about today. The civilians in Tigray that are being attacked by the fighter jets. Mekelle is not the battlefield right now. So how you're suggesting to separate civilians from the the former Ethiopian military and the Amhara militia and the Eritrean army who are dressed in the Biltzigana uniform and whatnot. How are you gonna? You can't really separate it. We cannot have it both ways. It is some of this decision making, some of the diaspora advice that's given to our people in Tigray, to our government, is wrong. The notion somehow that we will be held accountable for their own collateral damage, I don't agree. If you're a soldier and you've been fired upon, you're going to fire right back. If they're using heavy weapons to shell you, you're going to respond the same way. There's nothing wrong with it. If you're going to attack Mekelle, civilians in Mekelle, and you got military in Desi attacking you, actually, you're going to be careful. I don't have any problem attacking the military installations in your, for example, when they attack Mekelle, attacking back military installation in Desi, that's not the problem. There's not military installation though. They're blending with society. They're mixed with the civilians. Yeah, and then you have to take it like very carefully and. What do you mean carefully? Like, where are you going to go? You're going to go first search them, and then, like, when you find out they're military, and then you're going to shoot them? Yeah, actually, you avoid it, or you can envelope or you encircle the whole city, like what we are doing now. Why? That costs lives. That costs Tagara lives and time. For sure, it is.
is a big burden for us for TDF, but the final win or the final advantage is on our side if we do it that way. Well, You- you know what I would love to see Yeah. is everywhere they're at that they're firing at us. We respond. We if we start heavy handling them in every attack, this actually will go a lot faster. Number one. Number two, we need to encourage our Oromo brothers and sisters out there to fight more, to fight better, to push more. What is it going to take for the Oromo liberation fighters to push down to Debre Zeit or Nazareth or any of those military installations that he's got down there? Do they have enough soldiers though? The Oromo Liberation Front? I don't think. The Oromo They Liberation have the most Army. population in the entire region. Yeah, but they haven't trained and they haven't created an army of. I mean, I've seen them when they get mad, man. They all come out like with machete, with the sticks and rocks and everything, man. If they come like the way they do in a protest, they can take them out like they don't even need guns, man. Yeah, but the Ola, I don't think they have enough troops. I don't think they have enough army, which matches up our TDF number or which matches up the former Ethiopian. Which brings to my point exactly. So instead of wasting our time, if Ethiopia, if Amhara blends in with their civilians, with their wives and children and whatnot, and they're shooting at us, I'm sorry, my brother. Often you and I agree with a lot of things, but you know what? Our military, if I'm out there in the battlefield, I'm going to tell my military, I'm going to say, look, first and foremost, it's about your safety. So if you fire it up on, you're going to take them out before you take you out. In the process, if that coward is using his child, his woman as a shield, I'm sorry, but I'm not. That's sad, but to me, it ain't. Their life is not worth more than my life. So if they chose, to put them in that chamber, let it be. I don't want this lingering process to surrender a city because you worried, using heavy weapon is going to like kill civilians because these cowards want to fight us, want to shoot us, want to take us out from within civilian population. And then while we're just analyzing, while we're just discussing and doing all these things, all the asset, like I was telling you about the Kombolcha depot that we had every opportunity to capture and take all that fuel that was available to us and everything else in Desse. It's empty now. Yeah, that's true. Yeah. It's completely empty. So now you have the thugs in Desse going around house to house at night, robbing and telling people they're TDF. But you know what's funny? They don't even speak Tigrinya, so they can't say they're TDF while they're talking Amharic. None of them. See, this is the thing too. How twisted their mind is. None of these Amhara people actually speaks Tigrinya for them to even say they're from Tigray or TDF to fool their own people. Because even Tagaru, do you know like a lot of Tagaru speak better Amharic than most of these Amhara actually? Did you know that? Yeah, but sooner or later, those who pretend as if they are Tagaru or the part of TDF, sooner or later they are going to be exposed. So politically, why are we worried about sooner or later? Why aren't we worried about now? Why is it about later? Why do I care about later? Because your main aim is to destroy and dismantle the whole Ethiopian military installation and politics, and then either capture or destroy the leaders and their supporters. Yeah. And their supporters. Yes. So to reach your final goal, you need a public support, and you gain public support you got 100 support in Tigray. That's all you need. 100% public. True. You're right. 100% public support in Tigray. 100%. So here is the thing. If it was like our goal and aim was only
freeing Tigray from the aggressors and from the invaders, and that keep them out of Tigray and defending our borders. If that was the case, if we were not advancing deeply in Ethiopia, then you're right. No, that's not what I'm talking about. Who in the Amhara region, that's Amhara, is joining us and fighting with us? Or are you talking about like this sweet talk that we do with them every time, and then they come to us, they say, oh, እንደዛ ቢሆን ብናቅ ኖሮ እኮ እኛም አንደግፍ ነበር ለሱ ሌባ አቃጣሪዎች እኮ ሳትም እኮ አቃጠርት ይው I'm going to switch back to Tigrinya. I know we're going to go, but let me do this. Let me go to Tigrinya because the Tigrinya حشرنا. Go ahead. Time is لك. زيز حمم نقريو. So I apologize for those of you, but I'm going to switch it to Tigrinya. But if you guys can't understand it, post it in the comment. I can come back and translate myself real quick, but we're going to shift into Tigrinya. So أنا بتعمل سلازم حمني منارة. Time is لك. إزياتهم رصحات. مسانستم مسدقم مسقالة مسهزوم غيرهم وشتي كوينهم كتكسو كوينهم أنا خقودن تلو نحنا جزينا نك أسألنا تتأنكينا هنواجع خين حمة خين بحال إزيو ناي زي ربح بزحالة فريقنا أبزحيز ساعات جن أما قال عسراسة قطن كله بعير منن زي جبر هزبي سواء تشعتن هزبي خقودا خقصلن كله تتميز موس زلو تتبخالي سقايز موس زلو كو عين زارة ولن زلنا تنمنو كوستات حواتنا تدفرا أتمو حمرا حيز زقطول زلو حواتنا كو يكون نزارة زلنا عبد ساعات زيسي أوق جزي أوق بوتان وعلو نسوم كيولنا نابنا بفرحي بحمايتها خين بهاد سو حنو كوس حما غلص بقولو صقم خي مسأنا أنا تكو سمنا أنا أطول لا تستكوس وزلو مسارا تايو دابون حاضر زلنا وانا يا زي كل كذا العلم كتاب كذا كان عندنا لونج تيرم كان لهم نتاعتهم سيفتي نحللنا يكون بوليتيكالي جين كنقبل لنا سابورت فتنات مثلا علامه تግራይ ነፃ ምትወፃኻ ድሕሪ ቦርደር ክዓጢኻ ኣይ ግድሰና እንተዝኾነ ነይሩ ኤብሪ ኣክሽን ዝገብርዎ ፋየርባክ ጌርካ ክወቅዕ ትኽእል ኢኻ ሓደ ነገር እዩ ግን ትሕዚ ናይ ዕላማ ኣካይዳ ግን እንታይ እዩ እቲ ስርዓት ናይ ፎርመር ኢትዮጵያ ናይ ቀደም ኢትዮጵያ ስርዓት ፋሽስት ኢትዮጵያ ካብ ስሩ ክድምሑ ኢና ዝብል ኣካይዳ እዩ ዝክየድ ዘሎ እንታይ ማለት እዩ all the way deep in ተስፊንፊነዶ ኣዲስ ኣበባ ዝበሃል ኣቲኻ ስርዓት ቅይር ኣሎ ዝብል ኣካይዳ እዩ ዝክየድ ዘሎ እዚ ንምግባር ሓገዝ ህዝቢ የድሊ ናይ ህዝቢ ስነ ልቦና ንክትስዕሩ ናይ መን ህዝቢ እዩ ናይ መን ህዝቢ ክመፀልካ እንደ ሕዚ ኣብ ዓዲ ኣምሓራ ዘሎ ይኹን ኣብ ዓዲ ኦሮሞ ዘሎ ህዝቢ ኣብ ጎንካ ንክስለብ ሮቦ ማፀገም የብላን ንሶም ፀገም የብላን ናይ ኣምሓራ እዩ ዘለኹ ነብሲ ሰዓት እዚዩ ግን ሕዚ ተምሓራውን በቲ ዓዲ ኣምሓራ ጌርካ ንክትሓልፍ እቲ ዝርካቡ ናይቲ ሕብረተሰብ ደገፍ ንክትረክብ ናይ ሕዝናብ ንሪኢካ ጥበቃ ብዘን ናይ ዓረት ሓይሊ ዘለዋ ምግቢ ተማለት ናይ ሓገዝ ምግቢ ሰላም ይዕደል ንዓኻ ክትቀትለ መፃናን እቶም ምልሻ ምስ መሳርያም ክኸዱ ይግበር ኣሎ ምክንያቱ እንታይ እዩ ኢልካ ሓሊፍካ ማእኸል ኢትዮጵያ ኣቲኻ እቲ ዘሎ ስርዓት ንምቕያር ዝብል ዕላማ ስለዝተሓዘ እዩ ክንደይ ህይወት ኢና ግን ክስካብ ሽዑ ንሕና ተጋርሲ ክንደይ ህይወት ይክሓልፈ ብዙ ምክንያት እናበልና እሱ ንኸፍለልና ትክክል ኢኻ እሱ እቲ ንኸፍሎ ዘለና ፍሊት ዓብዪ ዕዳ እዩ ዝኽፈል ዘሎ ትክክል ኢኻ ግን ከምኣ መሪሕነት ከምኣ ገይሩ ስለዝቐመጣ እንታይ ኢኻ ክትገብራት እቲ ዕላማ ኣብ ትግራይ ዘሎ ጠራሪካ ምስ ወዳእኻ ብዛዕባ ትግራይን ትግድሰና ኣብ ውሽጢ ዘለና ዓታተ ጉዳይ ተዝኾን ነይሩ የስ ትብሎ ዘለካ ኺ ኢብን ዘርሱ እንትኾነ ኣብቲ በፈር ዞን ዝበሃል ኣብቲ ቦርደር ዘሎ በፈር ዞን ኢሎም ዝቐመጡ ዝበሃል እውን ሰብኣዊ ዝኾነ ተሓዛ ክትሕዝ ትግደድ ኢኻ ምክንያቱም ህዝቢ ሒዝካ እዩ ዝብል ኣካይዳ ስለ ዘሎ ማለት እዩ ኣነ ክብሎ ፈቲነ ዘለኹ ግን እንታይ እዩ ወታደራዊ ኢንስታሌሽን ዘሎ ግን ኣነ ስቕምባል ዝድለይ ይመስለኒ ምዃኑ እስካዕ ተረጋገፀ እዋን ብዘለካ ዓቕሚ ክሳይ ውክዓሉ ትሮኬን ንምንታይ እዮም ዘይጥቀሙሉ ዝብል ሓደ ሕቶ ኣለና እንታይ ርክል ዘይጥቀሙ ተኾይኑ ትብሎ ኣለካ ዲፖ እኮ ምውቃዕ ይከኣል ነይሩ ናይ ኮምቦልቻ ዲፖ እንተዘይሓዝካዮ ተወቅዖ ክቃፅል ይከኣል ነይሩ ክፃል ይከኣል ነይሩ ናይ ሚሊተሪ ዲፖ እንተሃልዩ እውን ክፃል ይከኣል
نسمع عبد حراي جزي خاوز عبي بطهات سلخ نقاصر سل دليس زلو ناي مጨረሻ محلوتا يستقوميت زلو سوسو قليليو حدا شعبيا ون بتيو ببزح ورار حيز موصي خدف حدا قفعين لعلي نحر خسر خوينو نو عاسوي دحراي نس تاشمو ني ساياس وين ابي احمد فت مጨረሻ خمتلو دلخا ناتهم دزرتيو يا زيرو ايرو انت لك تزي حيسك ايو تقال ستمرحز كاز كم ناي وتدراوي تعشم سلتك حاجه انا وجي قال له بحسب كوري وتدراو نوطعتك ግን ዘይውቃዕ ምክንያት ኣየለ ፅና ሓዶ ሒዚ ምውን እኮ ተመሊስና ናባና ተለና ሒዚ ናይ ሂዚ ወርሒ ዕድል ነርናኒ ደሴ ቀጥታ ኸይና በጣጥስና ክንቋፀሮ ሒዚ እቶም ኮምቦልቻ ኣብ ደሴ ዝነበረ ናይ መንግስቲ ሃፍቲ እቶም ሓንካሳት ዘንጨብጭቡ ዝነበሩ ሃፍታተኡ ሰሪቆም ሒዞሞ ዝነበሩ እቲ ባንክታተኡ ዝነበረ ገንዘብ ናይ ታረሳሕ ኢትዮጵያ ትበሃል ሃገር ክንደይ ንብረት እንዲያው ካብ ኣዲስ ኣበባ እናኸዱ ኢብን ናይ ሒዚ 2-3 ሰሙን ነይሮም ዝረኸብክዎ ማነ በቃ ሒዚ መንግስቲ ኣዋጅ መፅዩ ኩሉ ሃፍቲ ዘሎ ብደሴ ናብ ኮምቦልቻን ናብ ኣዲስ ኣበባ ምፅዎ ተባሂሉ ሓደ ግዜስ 40 መካይን ብሓደ ግዜ ኸይደን ካብ ኣዲስ ኣበባ ፅዒነን መፅአን ብሓደ ግዜ እቲ ዲፖ ኮምቦልቻ ዝነበረ ከዓ ሒዚ በቃ ድሕሪ እዚ ናይ 10 መዓልቲ እዚ ሞኪሩ ናተ ብበትሪ ንሱ ንእሽተይ ሽንደናና ንሕና ኸይድና ነርግፎ ከም ቆፅሊ ኣብ መጨረሹ እንተረእያ እንኳን ናብ መቐለ ደፊኡ ክመፅሲ እቲ ዝነበሮ ቦታ ንባዕሉስ ተቋፂሩስ ጠጠው ከም ደየብል ንቲዲኤፍ ምስ ተረድኦ ቀጥታ ኣውፅኦም ወሲዶሞ ስለዚ እንታይ እየ ዝብለካ ዘለኹ ኣነ ንሕና ሲቪልየን ከይንጎድእ ከይንውቀስ ንድሕራይ ሰብ ምሳና ጎና ክኸውን እናበልና ሓደ ግዜና ንቃፀል ኣለና ካልኣይ ንኣና ዝጠቅም ንብረት ንኣና ዝጠቅም ሃፍቲ ናጠቃለለ ካብቲ ክንቋፀሮ ምዃንና 100% ምስ ፈለጠ ካብኡ እናውፅአ ይወስዶ ኣሎ እዚ ነገር እዚ ንሕና ተሎ ኢልና ስዊፍት ኣክሽን ክንገብር ተኮይና we have to be decisive to action na ኣነ እኮ ኢሞሽናሊ ሒዚ ፍርስትሬት ኮይነ ዝነኹ ናይ መቐለ ለይቲ ሰዓት 3 ለይቲ ናይ ድቃሴ ሰዓት መልእክቲ ከምዚ ክመፅእ ተላ ኣነ እንታይ ክገብር በኺየ ዝምልሶ ነገር የለን ግን ድቃስ ንባዕሉስ ክወስደካ ይኽእልን ስለዚሁ ንሕና እዚኦም ናይ ዘይረውሑ ረስሓት ናይ ባዕሎም ህዝቢ እናተደበቆ ውሽጢ ኮይኖም እናተኮሱ ናሃትና መናእሰይ እናተሰውኡና ዓወታት ክንብል ተለና እኮ እዚ ዓወታት እኮ ብናፃ ድዩ ዝመፅእ ዘሎ ዓወት ናትና እኮ ንኸስር ኮይና ዘለና ይጉድእና እኮ እዮም ዘለዉ ናትና ኣሕዋትና እኮ እዮም ዝስውኡልና ዘለዉ ብስሩት ንምዃኑ እኮ ንሕና ነንጨብጭብ ኣለና በቃ ሽፍራ ተታሒዛ ኣላ ንሳቶም 8 ክፍለ ጦር ክድምሰስ እንከሎ ብቐዳማ ሒዚ ርኢና እየና ብክንደይ ብ24 ሰዓት እኮ ካብ 30,000 ንላዕሊ እኮ እዮም ናይ ብልፅግና ሰራዊት ሞይቶም ካብ 30,000 ንላዕሊ ሰራዊት ክመውት እንተሎ እዚኣ ናይ 24 ሰዓት እዩ ዘለኹ ከምዚ ዓይነት ሰራዊት ክመውት እንከሎ ናይ ፀላኢኻ ናትካ እውን እኮ እዩ ዝውደቕካ ዘሎ ናትካ እውን እኮ እዩ ዝስወቕካ ዘሎ እዚ ንሓፅር ተኮይኑ ግን ግዜ ንወሉ ዘለና ሒዚ ንሕና መካናይዝ ኮይና ጠንኪርና ናሃትና ብሳይንስ ብቴክኖሎጂ ብኩሉ ብጣዕሚ ጥንኩር ዝኾነ ሰራዊት እኒሀና እዩ በቃ ዕላማ ዘለዎ ሒዚ ግን ኣና ዘጓተና ዘሎ ሒዚ ምን ተኾነ ሒዚ ከተማታት ኣቴና ኮላተራል ዳሜጅ ከይመፅእ ንብረት ከይዕኖ ከምዚ ናይ መን ንሕና ስማዕ እስቲ ኣብ ትግራይ መፅኦም ሲ ንብረት ናይ መን ንብረት ኢሎም እዮም ተገዲሶም ኣይ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ቶም ረስሓት ኤርትራውያን መንግደፎ ቶም ለያቡ ልምደት ንሱ 60 ዓመት ቦታ መስለካ ንሶም ኣብ ልዕሊ ትግራይ ከምኡ ዝበለ ግፍዕ ምውሳቦም እንታይ ተፈጢሩ ኢልካ ተሓሲብካ ኮንካ መንእሰይ ትግራይ ህዝቢ ትግራይ ካብ ጫፍ ናብ ጫፍ ንክትለዓል ገይርዎ ማለት እዩ ልክዕ እዚ ተመሳሳላይ ኣክሽን እንድሕር ወሲድካ ተመሳሳላይ እንድሕር ጥንቃቄ ዘይብሉ ኣይወልኩን ኖ ኣይወልኩን ያ ኖ ንሳቶም ፅና ኣብኣ ከስተኻኸለካ ይቅርታ ገበረለይ እምበር ንሳቶም መፅኦም ህዝብና ቀቲሎም ነፀላ ዝሓዘ በትሪ ዘይሓዘ እኮ እዩ በትሪ ዘይሓዘ መሳርያ መግደፎ
بتر مقدفو نسأل زحازكو يوم حريدهم قتيلهم دفيرهم ناتنا جن أنا خمو من أين صرح نزيو جزا خيركم سرقوا يولم زلوا ناتنا تعشمو كتكوسل لانت اللو جنس ألاقي كتكوسل كاتلو قال هالو مسام أنستم هالو مسام I don't care بك أتوكسم لك أيام خبي المسارات كوسكاتلو خبي المسارات كابلهم أو أمامكم تحاوفهم تحازوهم تميتم ناو عالم ساقمينات يكونن نحن أنا زجورنا جن كمبير كين جورو نحن أنا جن موسيوم بمين تأمر زي واجا زنوري أبغى خفي لزنوري أبيت كريستيان زنوري سوريات حواتنا دفيرهم حريدهم هزبنا من زي أبكنا بالسور زي أتوي عند قاطر جل كان ما يتعسلك زبلعل ديسيبلين زبلعل تنكا أنا قا بيناتنا تقايد نهالو كله نقدر تسكبه TDF كله هزباو خوين نهالو بتن منم شقت كيقاطمنا هالو نتهز نبلعل بتقبل زلو بروباغندا نرى نوزين دحردا اكشن وسقنا له خوينا نتاعم قبرو زي نملع عليهم تقبل هذه اجينس نعانا زخون سوكا سلف اليوم مالتي الذي نمبر اجينس اسيد هذا نسب قطر بس حسل زلو وكع خبزز احنا حركه زفريو بحساب زفريو حايل سلا زلو اون دحردا اكشن وسقنا له خوينا تي ريزيست قبر زقر قطري كوس غي مالت እንዲያው ከሐጽር ዝነበረ ከሩህ እና ትሕዝት ተሰኪና ዘለና ሓላፍነት ወይ ከዓቲ ተካይዳ ስትረስ አውትኩም ዝገብር ትክክል ኢኻ ጌጋ ኮይልካ ግን ኣብዚ ሕሸት መማረፂ ንስታያ ያተናል ከም አንተ ጌርና እንዲያም ሓጽር ተስልታ ተቃልሲ ከም አጌርካ ትፈልካ ብዕጥንካ ተጌርካ እዩ ይትናተክዋ قلت له لغا for action reaction an eye for an eye ناقور كات حكيكا يس بتعجبو تخكلي بناي ود سب ساتوسيل كات تخكلني على ግን ዘምጾ ሰዓበን ተሐሲብካ ግን ተሰዓበኑ ንዓና خحاسينا ونات قطري اجينستنا ካብቲ ማዓት ጋዕገል ጠምዝኔ ዲስኢንፎርሜሽን ሓዊስካ ነገራት አክሽን ዝተወሲኹ ካብኡ ከፍሪዎ ዝኽእሉ ሬዚስታንስ وكع خلعلو زخل حرتسب يبزح الذي نوع حق زي يخصنا حقوس كع تسري نوع حق زي يخصك اي بزولي بزولي الله ابن الرعوي انا ترديت ان حسابك مسامحارو لا تمايت قني خاي مسلني لما كنت زي انا حفرنا انا سمح تحس مالنس سوري كده لسان غلي يكردا سبع انا تتولى لها اندرستاند غير له هدي كانوا اذن حليو زسمع زي يسمعني هي ناتنا حزبي خمزي تمايتنا خمزي خورينا خمزي لنا يسمعنا ايو جن صلا خينا بزح وي دما نساتهم بروباغندا حيزهم خسلفوا يميلكا يسلفوا لون سمع استي وا تايز بحال زي قوعي اخلي مستعصدسي ماي رهرتيلو تحت سايمتهم فلحو فطروا ريخات فلدني قال حيدي كم فلحو سقيلو ناغو حافيم صملو حيدي كوس ما عنده ابا محارا خلي الكيدكا عسران قالن عامتن نوم انكحنا يوم زي تقمطنا امسيلهم جنتا يبلخ كلهم ولا خاب جزم هاديمهم كيدهم مسي جنتا نو ياوطاني ولخا بناي عالم بروباغندا بناي عالم حسوت دحراي سمع استي نسخاكو نتغارو كارانكو غير بخراغكم ووم زم صلاتنا تلكايمكو مبزحتنا تغارو ينغورن نساتهم جين እንኳን ከመዑድ ልተረኺቦም ስለዚ ሲ እቲ ህዝብ ትብሎ ለኻሲ ኣነ ክርደአን ዘይከኣለሲ ምስቶም ሓሮ ኣውግዒ ኻቐኒኻ ዘብለን ዘሎ ሲ ነይናይ ህዝቢ ኢና ንሕና ፀላኢ ከይኮነና ኢልና ንጠራጠር ዘለና ዳትነ ተወዘካ ኣነ ክርደአን ትብሎ ዘለኻ ይርደአን ኣሎ ሱር ፖለቲካል ኮሬክት ክኽሉ ክኮን ግብአና ተልካ ኣነ ካብቶም ሓደ ኖ ፖለቲካል ኮሬክትነስ የድልየና ባህላ እዩ عزي particular نازل على كنا تمسك هاجر let's take النوع عزي أو نايدس يعني operation أما هذبي أو ستايم جيروم تبكوسلك
ولا ጉድኣት ተውፅሐልካ ፋርባክ ጌርካ ክውዕሎም ትኽእል ትፈልጥ ኢኻ يمكن دوي ግን ብኣልማሚት ድሕሪ ወቂዕካዮ እቲ ዝነበረ ኦልሬዲ ተፈጢሩ ዝኒሄ ዝነበረ ፅላኣት ኢኻ ትውስኸሉ ዘለካ ዝበኣሰ ሓዊ ነዳዲ ኢኻ ትውስኸሉ ዘለካ ማለት ተስቲሞን ተቃፅሎ ኣለካ እኮ በቃ ንድሕር ሞይቱ ሞይቱ እኮ እንታይ ከይገብረካ ንድሕር ሞይቱ ግን ድሓር ብዝተፈጠረ ኩነታት ዝለዓል ወይ ከዓ መላዓል ክጥቀሙ ከሎ ይኸውና ዝገብረሎ እንትብሉ ከለዉ እቲ ዝነበረ ምልዓል እንዲያም ክውስኹሉ እዮም ስለዚ ክትስዕርካ ዘርካ ብሰዓርካ ኣይተርፍን እቲ ናይ ምስዓር ከይድካ ግን ክሳራ ናትና ህዝብስ ክሳራ ዝወስኸሉ ማለት እዩ ንውስኸሉ ኢና እና ምስዓር ስለዘይተርፈና ስቑኢልና በቃ እናኸሰርና ግን ጎተት ንበል እንታይ ማለት እዩ ከም أو نخسر نقطة نقول كيكونه لعلت مكان تجرك يس بردن لك بتعامل عايش خميخات كم تكلي ما يبلك على ناتهناي زياكو تهناي ده سندو مرسن هافن دينكي ده يبلك على هو نحيز سلسلة سو من درجة واحد زغوون 14 ساعات متن قطعة واحد وقوم سوي خمزية خن مسأكم منا خن قتلكم منا أنت هم سألنا نوزات نجرب بسرو نحن ما دحر حيزي تجارو أنا أيرد أن بسرو نمت أنا زي بسرو سيد دحر حيزي خمزي خنقبرينا متأنقط هاي خمزي انتهت شينا أيو نحنا بقى بتز دلينا يو ساعات بتز دلينا يو مجد خيرنا قرص أبينا إتي يدو زهابي صبوا ديكي أنا قايكو بولن يجين دهان يدو سلا زهابي حقنا عالم سلا زلو بتحقنا عالم كيات يقنا تمر خاد ديكي ماركو جين أفتي نحنا ندولي ساعات جين كل ما تأكمنا متأنقط خمزي انت إذا أنا يكرت أقول لي حواتي يخبرامية جن زي 14 ساعات خدمتكم من عمتك قطعي 5 سي زلوكم نبرات نحنا انتي مسأنا سي خلتا 3 سومنس خنوكم منا سلازي كله زلو نحنا خنورسو نخيل وصلوا وصلنا نروم زلنا زي أنا مالتس أي كم زي تايو ناي فردي ميزان خلتا ميزان دلنا وزيو إذا نحن نصرح زلنا أب تحتي تحليل يتريان لك يتريان كيدو تحت وديقو نصرح زلنا سرح نسيو نصهم خويناس زيول هاجر هيزي حلمو كوي خوينوهم نتجراي كيدنا خنقو آصر عينا لهم 110 شحن بدسيت راس اللي أصلي فهم شمونتا كفلوتور أب شفرا أغميتو 16 كفلوتور بقشينا أبتيو نلالي بلا قوريس أمك أطويلم إذي كم ساسة قصر زي ودا صلاقي موسيوني تجراي كي خقاص عندنا بقى خمتانا مجمع تامسيروم خنقاص رايلم كوين بقى فكيرم مصيم دحرايت اكوينم مخي خم تعرفهم تدم سيسم وسلنياتات موتات انت عايزكم انا بونتي لك حد بوتاكم سورس زنقرنا زلوكو ويو كلينو صنبركو እቶም ሕዋትና መናእሰይኮ ቦታ ሓደ ግዜስ መርገጽ እኮ ምስኑ ዘለው ብሬሳ ግን እዚ ክንገብር ተለና እቲ ጅግንነት ምሽናፍ ንሕና እንሄና እዩ ዓቕሚ ሒዚ ግን ትጌጋ ዝለካ ዘለኹ ሒዚ ንሕና መጠንቀቕታ ንሃብና በበይ ከም እንመጾም ኣበይ ከም እንወቅዕ እናተዛረብና ክሳራ እዩ ዝበዝሐን ሒዝና ኣና ክሳራ ኣነ እንታይ ዝርዮ መሰካ ናሃቶም ሸሞንተ ክፍለ ጦር ክድምሰስ እንከሎ ኣብቲ ሸሞንተ ክፍለ ጦር 10 ተጋሩ ክሞቱና ይደልኒ يعني ስለዚሁ ኣብ ዝደለናዮ ሰዓት ኣብ ዝደለናዮ ቦታ ኸይና ክንወቅዕን ከለና መጠንቀቕታ የድሊ ገለ የድሊ ንሕና ድሕሪ ሒዚ ብጀካ ህዝቢ ትግራይና ትግራይ እንተዘይኮይኑ ካሊእ እቶም ቅማት እቶም ኣጎ ብደንብ ጌርና ሒዝናዮም ብደንብ ጌርና ምሶም ሰሪሕና ኢና ናይ ዓፋር ክልል ንኣብነት ምስ ዓፋር ህዝቢ ክንራዳእ ኢና እንተኮይኑ ኣነም ቦታ ፀገም የብለይን እየ ቆሪፅና ኣቲና ንውሽጢ ናብ ናይ ኦሮሚያ ከባብታት ምስ በፃሕና ምስ ኦሮሞ እውን ተማያይጥና ምሶም ብሰላም ይሕሸና እንተተባሂሉ ይቕበሎ እየ ምስዚኣቶም ካብ ኣድጊ ዝነኣሱ ኣዛብእ ኣምሓሩ ንሕና ድሕሪ ሒዚ ሓደ ኣምሓራ ክልል ኢልና ዝሃብናዮም ጌጋ እዩ ነይሩ እኒ ጎንደር እኒ ላሊበላ ካሊእ ቦታታት እውን ንሳቶም ወሎ ሽዋ እንተዘይኮይና ካሊእ ኣምሓራ ክልል ትበሃል ድሕሪ ሒዚ የላን باي ذا واي يلا قرص صبيلنا توتين يو تعلام مانسو يخون له صباحنا غونساتهم امحارا تباهيلهم زقصرو نيشت اللي احان تخفر بالكاشندو تبل مزله خام غزي محاورم تسيرو
مويا زي ولهم خوينم نزال عالم كنورو لما انت خوينم بر وانا انت خوينم كم زي نورو خسرح له نحنا دحر عيزي خسب كيبلنا صلا كيبزحنا يلن بزح صلا انكان ازيوم حانكاسات نانا زموسلو مسانا كل عامتات زولع السوتيو ناي انترناشنال كوميونيتي ون نري لنا زعما تግራይ من يتقدسو خن ناهي تግራይ خنا حنا تسزل بزيكا تግራዋይ بزيكا تغارو من يحيستسي نتግራይ كدحنا ايزب زلو من حزب له زلقا مالت بزين متصلنا بزيكم دينا خنوقعنا الكا متنخرتا محابيه تلتللها نسو خالي قداي اذا انت زار من زنوره when they hit something fire back your car ساعه ግብረ መልስ ከተበለካ ግብረ መልስ ከተበለካ ካዓ ዳርጋ መረጥ የብና አይነት ዝብል ይዝቃወመካ ዘለኹም በር ትሎ ዘለኻ ንምንታይ ኣዌር ንገብሮ ንምንታይ ክፈት ንገብሮ ኣቀዲምካ ትደልየ ቦታ ትለኻ ሰዓት ዝደለኻዮ ቦታ ዘይተወቅዕ ዘለኻ ግን ኣነ ፀገም ዘሎ ይመስለኒ ካልእ ብዛዕባ ናይ ዓዲ መሓራ ዘልካዮ ምስ ምንታይ ተሓዘሎም ሲልካ ምስ ፖለቲካዊ ቅዋሚ ፖለቲካ እዩ ዝመርሑ ኩናት ሕዚ እንድሕር ደኣና ኢና ፖለቲካዊ ቅዋሚ ከዓቲ ኩናት ዝመርሕ ዘሎ ናይ ፖለቲካ ስነ ሓሳብ ኢትዮጵያ ትበሃል ሃሊኣ ወይ ከዓ ፌደሬሽን ብኮንፌደሬሽን ሕዝቢ ኮንፌደሬሽን ገርና ዝብል ቅዋም ሒዞም ኣለዉ ዝብል እንድሕር ደኣ ኮይኑ ስቲል ምስቲ ህዝቢ ኮይንካ ክትሰርሕ ዘገድደካ ነገር which means ኣምሓራ ዝበሃል ኣምሓራ ዝነብሩ ህዝብታት በዓልታቶም እዮም ክውስኑ ማለት እዩ ከምኡ ኮይኑ ይቅፅል ኣለካ ድሕሪ ሕዚ I don't think so ክንብል ንኽእል ኢና ግን እዚ ፓርት ኦፍ ሃገር ወይ ከዓ ፓርት ኦፍ ቲ ዩኒየን ንሱ ኮይና ኣና ሓስብ ዘለና ማለት ንሱ ድሕር ኮይኑ ተካይዱ ናይ ኩናት ቅድም ኖ نحنا ናይ ነፃነት ጉዳይ ሕተና ሒዝና ዘለና ናይ ነፃነት ኩናት ኢና ነካይድ ዘለና እውን ጉዳይና ኣይኮነን ኢልካ ትገብሮ ከዓ ተፈልዩ ይትኸውን እዚ ንበል እሞ ሱርት ቃልስና ብዛዕባ ናይ ኢትዮጵያ ዝነ ናይ ኮንፌደሬሽን ናይ ፌደሬሽን ስርዓት ዘገድሰና ጉዳይ ኣይኮነን ናይ ነፃነት ጉዳይ ኢልና ተንቆ ነርና እቶም እንብሎም ዘለና ነጥብታት ኣብ ግምት ዘይክተትዎም ትኽእል ኢኻ ዋላ ዲፒ ናይ ምእታው ጉዳይካ ዘይክኾን ይኽእል ምክንያቱ ነፃ ጌርካ ኣለካ ዓድኻ ካብካ ናትካ ተሪተሪ ትብሎ ካብ በፈር ዞን ኢልካ ተሓስቦ ኣለካ ኣብቲ በፈር ዞን ዝሓዝካዮ ህዝባዊ ዝኾነ ተሓዝካ ትሕዚኻ እንደን ነግሌት ክትገብሮ ትኽእል ኢኻ ዘንት ናይ ወታደራዊ ቅድኻ ኣብኡ ምናልባት ክፍለኽ ዘርፎር እቲ ናይ ፖለቲካ እምነትካ እዩ ነቲ ወታደራዊ ስርሒትካ ዝገንሖ ዝብል እምነት እዩ ግን ወዝላይ ናይ ነፃነት ሕቶ ኮይኑ ትግራይ ነፃ ጌርካ ብድሕሪ ዘሎ ናይ ዋኒለ ይኮነ ተዝኾን ነይሩ መቐለ ተወቅዕ ከሎ እንደን ሮኬት ሰሪድካ ድላይካ ተወቅዕ ዘይክትመርፅዎ ትኽእል ወል ሚሊተሪ ኢንስታሌሽን ክኾን ኣለዎ ፅቡቕ ዓንዲ ሕቆናይቲ ኢኮኖሚ ከወቅዕ እየ ብዝብል ዓንዲ ሕቆናይቲ ኢኮኖሚ ክትወቅዕ ትኽእል እያ ዘገደካ ነገር ምክንያቱ ኦልሬዲ ፈሊኻ ኣላ ትሕዝኒ ኣካይዳ ግን ኣካል ናይቲ ዩኒየን ፎርመር ኢትዮጵያ ክንብል ከለና ፎርመር ስርዓት ገይሮም ዝልዎ ዘለዉ እምበር እታ ሃገር بتحزن هي قوام እውን ብኮንፌደሬሽን ክትቅፅል ብኮንፌደሬሽን ኣካልቲ ኢትዮጵያ ኮይና ክትቅፅል ዝብል ቅዋም ሒዞ ዝኸድ ዘሎ ዘርፎር ምሕዝነት ኣብተን ኣብ ኢትዮጵያ ዝኒኦ ሓይልታት ምሕዝነት ትኽትደሊ ዋላ ካብቶም ሓራ ዝበሃል ክትግደድ ኢኻ ናይ ፖለቲካ ስራሕ ትሰርሐት ክትግደድ ኢኻ ስለዚ ኣብቲ ፖለቲካ መሪሕነት እዩ ዝኒአ ፀገም ኢልና ብኡ ስለ ዝካል ኩናት እዚ ብኡ እዩ ዝካል ስለዚ ኣልቲሜት ጎል እዩ ተወሳድና ultimate goal ka akal Ethiopia ay akal Ethiopia ayna Ethiopia khoyna hada bihar khoyna confederation ka federation na khmtsel ዝኒየ ስርዓት ግን ያخنا ውግድ ንሕር ኮይኑ ተقዋውካ yes ተፈታኻ ተዝዋው ተሓዛ ክትገብር ክትግደዳ ናይ ደጋ ሓይሊ ይኮንካ እና ቦ ተሓይዘ ዝረዘሎ ኣነ ጽባሕ ዝመጽእ ናይ ፌደሬሽን KKK ገለ መጸ ንሱ ቀሲና ንርክወልና ባህል እየ ቶም ኣምሓሩና KKK እንታይ እዩ ዝፈላለዩ لا يفعل له حماق زلو حزكو لك لو تعدم حرا حماق يلي يكون لك قفت حماق زنيه قفت حماق زلو حبرتسب ግን ዝጠቅም ሰብ ከተፈረክ ትክእል ክትፍትንያ ምክንያቱ ዓላማኻ ታያቲና ወል ዓላማኻ ያተወሳነቱ ፍሪድ ዓላማኻ ድሕዳ ነፃ ሃገረ ትግራይ ትሰኒ ኣብ ኢትዮጵያ ዝናረት ዓላማ ከማዝ ገና ያቀድም ሒዚ هو مودا تلك اللهم እቲ ዓላማ
تي بوليتيكا مريحنا تكون عاد مرح زلو بوليتيكا مريحنا سمي عياس لزدور قدم خلك كويس إذا حتى ما صنحن مزحوي تعلم أنا قدم ناخي إتا أوريجينال ناي حوحات زنبرت علامة أفريسنا نابكالي خيدنا دحريو خمس جيرنا حريرنا يوزننا أوزي بس حنا زننا خي نسا أيتم هارنا للناس حزم تخوني نسو يس نسو حزب كومنت تقولوا حزب بوليتيكا علامة دين زنيه تنحنا نقول زلنا في كونه أوريدي نسوم دام كابتن فيدريشن يلوم تقدم حزنا علامة كونفدريشن ناي كونفدريشن تصني حنا زي نركو الحزب ما جمرت اسمع عنده كونفدريشن هذا حنساب حزني نحنا دحر حيزي إثيوبيا خوينا كونفدريشن نيفرنا صوحنكو نمايات ولا ما هيوانكو أنا من عرن بهيوتنا نتلينا كوينا خنمايات نخيل أيكون عنديو حزبنا وين بهيوتن تليو تعينون تليو مجبن توريعو إيو خماغوز الكونفدريت خوين مس إثيوبيا نجوزي خوين زخير كوادانا زخيركو حزب خان تليو يكونن حزبكو هذا حزبنا بقرر حانيقو من تنفس يسوي نزنيه حدا كالاي اتي نجوزيو نيشتل كان تنفس خاله مقاله زلو باير يزددب زلو سلازيو نحنا حيزي زمص يمصا خساره دافئ خيدكا بزدلي خايو ساعات نمصلنا انت يبلكا خمزي خنجب اوزي بوتا خنوقعنا خمزي اينو بوليتيكال نسنو علون ختفارار خمزي ولا خو خبالي كاريو اي اندرستاند نستات امنا بوتات تاشو يكون جن إذا الصرح ذول علامة حيزي إياسو قدم نسخان ميرات نبر تاز دارف هادر في فلت عينا وإليك سواء عابدو أتامو تفولي تريخ مالا نادريو إذا دارف هادر في أما تشرشا درقي أو حاوزين مستددبتيا خطف مخوان مسفلت أيو حيزي من تخوان حيزي أبي أحمد زغورة ذولو نايمة تشرشا زبالا حق أيو نسو خمس طفء ناي وعلو نخيج الرشيو استزارب انبر ناي مجرشا غينا هيزي خيدنا خن تግራይ كن حزينا خبرتلو ناي تግራይ سيت انكيرو سلازلش ناي مجرشا مصيس كطفوكم يو ويت بحصيرو ግን እዚኣቶም ጸማማ ስለ ዝኾኑ ካብ ኣድጊ ስለ ዘይሕሹ ኣድጊ ኳጽዒን ካያ ሞያ ስለ ትኸውን ዕቅና በልካ ተብሊዕካያ ብጥራት ከይተ ጨና ከይተበለካ እዚኦም ግን በስባሳት ረስሓት ከም تناي دي سابا ركاس تويزر نوع ركاس كومم يزقايركو لكا بو يتي ويزر نوع ناتهم لمد وسيدو الناس زياتهم خي تسونا صلات خي وزحنا يتعلامات تولد لك حساب كاغن اوريدي نساتهم لا متوانو نوعو غدا خلوتلو كلهم يتسو تحراي صبر كامل يستبدبتري بقى نحنا منغستنا ايمبر حيزي موركو حيزي ابزلو بتاخوينم TDF زحازو بوتاكو عرس مع ساتم وشتاوش زاروون مسانا زاروون كو يراخبن وشتو حيزي من تخون حيزي نهاتنا علامات صوري اندهالونا فلطو بافهم زولوون مسانا بدحريت زاروون كاليو سلازي سي زياتو من احنا دحر حيزي فدرشن كوين نادينا كبينا خندبر مسا مستي رس حاجر زي نغزيو صعد صوحنكو شعون ما يطلو ناي حيزي جين حزبنا خمي غيرنا خنرحنا لنا خاموت كاب اير مدبداب ازي كنصرحوا انت خوينا نحنا تغارو we have to be serious اذا سويلكا ناتا شقرركا اي خنتنكا لنا خمزي زياده انت اياتا لينتا دا مسناي تم حقدفاويان توم ناي كركور ناي ساياس نصرفهم زلنا انت اتفلالينا رازيا غير مغدد ملكانا تبلك لكم تاسلك مايك عايزين نتوكينات مرحزة اللي هو بوليتيكال التحساس باي بوليتيكا مرحتي بالمرحة يكونن دي نتوكينات مرحة اللي هو بوليتيكا مرحتي انت عانت علامة حيدة من المرحة لوي بوليتيكا مرحنات ناي ناصا هاجر تግራይ ወሲኑ ዝቃለስ እንድሕር ኮይኑ ዘካይዱ ኮይናትን ምናልባት እታ ሃገር ንሳ ሃልያ ወይ ፌደሬሽን ዶ ኮንፌደሬሽን ዶ ኢና ቅጽል ዝብል ዕላማ ሒዙ ዝካይዱ ኮይናትን ክልቲ ተፈናለየ እዚ ብናቲ እምነት ፖለቲካ መሪሕነት ኣብዚ ሕዚ ሪቫይዝ ገይሮሞ ዝበሃል ዘሎ ብኮንፌደሬሽን እዮም ዝሓስቡ ብቅድሚ ዝነበረ ድማ ፌደራሊዝም ወይ ፌደራላዊት ኢትዮጵያ بتزنور حق منجستي كتقصل نزف بفيدريشن كيقصل كذا عنكم زلوا سرعات بيبز لزغونه
ስርዓት ድማ ብሰላምን ክዛተ ወካዕ ብሰላም ክሰርሕ ስለ ዘይኽእል እዚ ክእል ኣለዎ ኢሎም እዮም ኣሚኑ እዚ ክእል ኣለዎ ክብሉ ከለዉ go all the way in ኣብ ኢትዮጵያ ኣብቲ ኢትዮጵያ ዝበሃል ሃገር ውሽጢ ኣቲኻ ፖለቲካዊ ስራሕቲ ናይ ሚሊተሪ ስራሕቲ ክተካይድ ኣለካ ይትእምነት እቲ ዕላማ እዚ እዩ ሃገር ፌደሬሽን ወካዕ ኮንፌደሬሽን ምኻድ ነዚ ንክገብሩ ዓዲ ኣምሓራ ኣቲኻ ምስቲ ህዝቢ ኮንካ ክሰርሕ ኣለካ ኣብ ዓዲ ኦሮሞ ኣቲኻ ምስ ህዝቢ ኮንካ ክሰርሕ ኣለካ ኣብ ዓፋር ከድካ ክሰርሕ ኣለካ ብቅልፅና ይሓሸና ፅንሐና እሞ ትዝኒ ኣካይዳ ንሱ እዩ ምንም ክትቅይር ኣይትኽእል ከምኡ ንክትገብሩ ሕዚ እቲ ዝኒሀ ፀላኣ ድማ ንስኻ ህዝባዊ ዘይምዃንካ ክትረአ ስለ ዘድልየካ ክትውቃዕ ስለ ዘድልየካ ምስ ህዝቢ ክትንፀል ስለ ዝደልየካ ምስ ህዝቢ ከበኣሰካ ስራሕቲ ክሰርሕ እዩ ንኣብነት ውትድርና እቲ ሚሊተሪ ምስ ህዝቢ ሓንፊፁ የምፀልካ ምስ ህዝቢ ኮይኑ ይወቅዓካ እንደን ፋይርባክ ጌርካ እንድሕር ሰለኪንካ ወቂዕካ ምስ ህዝቢ ዘባእሰካ ማለት እዩ ሕዚ እዚኣቶም እዮም እቶም ሽግር ዝፈጥሩ ዘለዉ ስለዚ ምስቲ ናይ ፖለቲካ ዕላማኻ እዩ እቲ ናይ ወታደራዊ ቅድኻ ዝኸይድ ንሱ ተረዲኒ ባይዘወይ ኣብኡ ንሱ ሒዝም ኣናይ ትብሎ ዘለካ ብደንቢ ሒዘካ ኣለኹ እየ ግን ግዜኡ ሒዝማ ኣነ እንዲያው ግዜ ኮነ ናይተወና እየ ዘድሕር ሓደ ግዜ ናይ ፖለቲካ ክዛረቡ እንተለዉ እቶም ክቡራት ኣሕዋትና ተጋሩ ግን እዛ ትብላ ዘለካ ግዜ ይኮነ ኣይኮነን እሱማ ዝኾነ ነገር ሓሳብ ክንዛረበ ነፍሲ ፀገም ኣይኮነን ግን ባይዘወይ ዘሎ ባይዘወይ ስማኒ ባይዘወይ ተጋሩ ዓለ ሙሉእ ዘለዎም ኮንግራጁሌሽንስ እታ ኣፕዴት እዚ ከምቦልቻ ደሴ TDF ኣትዮም ተቋፂሮም ኣነው ፅቡቅ ዳስ ኣፕዴት ስለዚዩ እቲ እቶም ረስሓት እናዘረፍዎ እዮም ነይሮም በተለይ ናይ ሎሚ ዘውግሕ ነበረ በቲ ናይ ታረስሓ ዓዶም ኢትዮጵያ ትበሃል ለይቲ ብዙሕ ሰብ ተሸጊሩ ነይሩ ብዙሕ ነገር ተሰሪቁ ብዙሕ ነገር TDF ከምዚ ኦፊሻል ግን ሙሉእ ብሙሉእ ሒዚ እቲ ሓበሬታ ዝመፀና ዘሎ ሙሉእ ኮምቦልቻ ደሴ TDF ተቋፂርዋ ኣሎ እያ ትበሃል ዘላ ብሬክ ኒውስ መፀኩም ይዳሕራይ እዚኣ ግን ኣፕዴት እያ ካንፈርሜሽን እውን ቸክ እናገበርና ኢና ዘለና እና እታ ሓበሬታ ዝህቡና ዘሎ ኣሕዋትና ይቀኒየልና ዝረዝሮ ብትዩ 20 ሶርያት ኣሕዋትና መቐለ ሞይቶም ኣለዉ እዮም ኣብዚ ናይ ናብ ሎሚ ዘውግሕ ኣየር ዝደብደብሉ እቶም 79 ዝቆሰሉ እንዳጋጣሚ ኮይኑ ከዓ እቲ ኣፕዴት መፅያ ዝኒሃ within this hour ትብል ዘላ እንታይ እያ ኮምቦልቻን ደሴን ሙሉእ ብሙሉእ TDF ኣብ ኢድ TDF ኣትያ እኒሃ እያ ትብል ዘላታ ሓሳብ እና ያው እቲ ብሬክ ኒውስ ብትግራይ ቴሌቪዥን እውን ክመፅእ ይኸውን እዩ ግን ኣየዕርፍዎን ዘለዉ ጋና ፋይናሊ ግን ከም ዝሓልፍ ክንፅበዮም ኢና ኣብዛ ደቂቃ እዚኣ ግን እታ ኣፕዴት ንሳ እያ ዘለትና እና እዚ ግን ይብለካ ኣለኹ ናይ ሒዚ 2-3 ሰሙን ከይድና ደሃሂኽና ተንሕዞ ነርና እዚ ቦታ እዚ ንብረት ኣይመምለጠን ነይሩ ፅቡቅ እዚ ኩሉ ንብረት ኣይመምለጠን ነይሩ እዚ ኩሉ ነገር ንሕና ዋይናት ድወል እዚ እየ ዝብል ዘለኹ ኣነ ግዜ ኣይኮነን እናበልና ግዜና ነቃፅል ኣለና ንኣና ዝጠቅም ነገር የምልጠልና ኣሎ በተለይ ታብ ኮምቦልቻ ዝነበረት ዲፖ ዕድል ነይሩና እየፍቲ መጀመርታ ክንሕዛ ኣዚሮም ሰዲዶም ነይሮም ሰራዊት ናትና ሽዑ ክቋፀርዋ ንእሽተይ ተሪፍዎም ነይሩ እንዳ ኣጋጣሚ ኮይኑ ከዓ 117,000 ምስ ኣምፀአ እቶም ኣብኣ ዝነበሩ እውን ንእሽተይ ድሕር ኢሎም ንሂወቶም ከድሕኑ ተንድሮ እናምፀ ምድዳም ሰብ ዝሕውን ያው ተወሰነ ሓይሊ ያው ተሳሒቡ ካብቲ ቦታታት ወፂኡ ስናይፐራት ውሕዳት ዝኾኑ ናትና ጠንካራ ብናይ ኣሜሪካ ያው ስፔሻል ፎርስ ወይ ድማ ከምዚ ነቪ ሲል ገለታት ዝበሃሉ ሓደ ኣለዉ ከማቶም ፍልይ ገይሮም እዮም ኣቕሚጦም ነይሮም እምበር ኣየርን ድሮንን ምድብዳብ ምስ ጀመረ እቲ ናትና ሰራዊት እውን ዳርጋ ድሕር ኢሉ ይፀኒሑ ነይሩ ኣቐዲም ኣቢሉ እዚ ነገር ዝተሰርሖ ነይሩ ግን ንሕናሲ ዝጠቅም ነገርስ የምልጠና ኣሎ እንጀራ ሒዘ ብሰዓት እዚኡ መቸም ኣብ ቅድሜኻ እንጀራ ተቐሚጣስ እንታይ እዩ ዝበሃል ለካስ ኣይደኖ ኣነ በቃ ኣየር ኣውታት
I know حقا ها ببوليتيكا خمرح انتلو حد غزي بإيموشنال زارون نساتهم كل زي نحن زارو زلنا تمخرز مصم زلنا وعالم حساب غيرهم كل ነገር تحيزهم زحاش لهم مرجع نوصل زلهم بر حد وغن وون تنر لزلناس كم زلعلو كم زحاسولو يردنا ايو ግን ያው እቲ ቶም ሰራዊት መራሕተን ኣሕዋትና ሃነይ by all means ካባና ዝሐሸ ካባና ዝበለፀ ኣተሓሳስባ ዓላማ ስለ ዘለዎም እዮም ዝኩሉ ዓወት እውን ዝሕፈስ ዘሎ ኣብቲ መንጎ ግን ክሳራታት እንሄና እዩ እዚ ክሳራታት እዚ መነማይዝ ክንገብሮ እንተደኣ ኮይና ኣብቲ ኸይድና ንድኾም ዘለና ቦታ ኣብ ሒዚ ደሴ ኮምቦልቻ ኣብ ኢድና ሙሉእ ኣትያ ኣላ እያ ፅባሕ ንጎ ከዓን ተዓሰርተ ሽዱሽተ ክፍለ ጦር ብገሺና ዝዋጋእ ዘሎ ናባና ትማልን ተሰሚዕኩም ናይ መዓልትን ፈረቓን ትኸውን ኩናት ተኻይዳ ካብ 10,000 ንላዕሊ ሞይቶም እዮም ግን እዚ ክብል ተሎ ከዓነ ናሃትና ዝስውኡና ዘለዉ እውን እዚያት ወዲ እዚያት ኣብ ከምዚ ቦታ በዝሒ ዘለዎ ቁረፅ እዩ ካሊእ ነገር ዘይንፈልጦ ነገር የለን ንሕና ሒዚ ማእዝያ ባህር ዳር ክቋፀርዋ ማእዝያ ጎንደር ክንቋፀራ እዚዮ እዚሲ ገዲፍና ስራሕና ንስራሕ ከይድና ንበጣጢስናሲ ንእቶ ኣብ ኮይኖም ከቢድ መሳርሒ ክሰዱ ተለው መልሲ ብከቢድ መሳርሒ ንሃቦም ዓስቦም ይኹኖም እዚ እንተጌርና ሓደ ትፀላእ እውን ብስሩ ብዓበይቲ መሳርሒ ድህድህ ክንተቢልካዮ ብቀልጢፉ ሃዲሙ ስማዕ እንዶ ታዩ ሓደ ግዜስ እዚ ኣለካ ዘን እንስሳ ኣጣል ገለ ብኻርያ ከኣትወን እንተሎ እንታይ ዝገብራ ብሓደ ተኣኪበን ነይረን ህይወተን ከድሕና ፍቆድ ሃድማ ብኻርያ ኻን ሲ ኣደዱ ምክንያቱስ ክልተት ኮይኖም ሓንቲ ሓንቲ እዮም ዝደልዩ ተጓዮም ኮይዶም ተንስ ዝበለ ሕዘቢሎም ቀቲሎም በሊዖም እዮም ዝኸዱ ስለዚ እንታይ ክብል እየ እዚኣቶም ፈራሓት እዮም ዕላማ የብሎምን ናይ ኩናት ብስሉስ መገዲ ዘይፈልጡን ኢትዮጵያ ማለት እኮ ቆልዓ ካበዲኡ ተሓዚሉ ምንም ባዕሉ እግሩ ተኺሉስ ክነብር ክዓቢ ዘይኽእል ሃገር ቆያ ብዘካ ትግራይሲ ሕሰበሉ ትግራይስ ኣዶ ኢትዮጵያ ኮይና ያዝ ኩሉ ዓመታት ተሸኪማ ነዛ ረሳሕ ኢትዮጵያ ትባህለ ሃገር ኣብ ዝባን ሓዚላታ ተቐሚጣ እዛ ኣዶ እዚኣ ሓዚላ ዘቐመጠት 120 ሚልዮን ህዝቢ ካብኡ ትናትና ሰብ ቀኒስካ ካብ 110 ሚልዮን ንላዕሊ ዝሓዘት ረሳሕ ሃገር ንረሳሓት ሕግደፋውያን ሕሊፋ ዝሃበትና በትግራይ ኣብ ዝባን ትግራይ ተሓዚላ እያ ትነብር ነይራ እዚ ክብል ተለኹ ክለረፋይ ክገብረልኩም እንታይ እዩ ኣሕዋተይ ኢትዮጵያ ሞያ ተዝንብራ ነይሩ ኢትዮጵያ ሓይሊ ተዝንብራ ነይሩ ኢትዮጵያ ዕላማ ናይ ኩናት ተትኽእል ተትፈልጥ ነይራ ምስ ኤርትራ ዋላ መፅያ ምስቶም ሕግደፋውያን መሸነፈት ነይራ ንትግራይ ብቁፅር እኮ ኣይንራኸብን ሕግደፋውያን ንባዕሎም ሕግደፋውያን ምስ ኢሳያስ ሓሻኺረን ናይ 60 ዓመት ኤክስፔሪንስ ኣለዎን እኮ እዩ ንኢሳያስ 60 ዓመት ግን 30 ዓመት ተቃሊሰን 30 ዓመት ንህዝቢ ኤርትራ ጨቁይነን ባርነት ተቐቢል ህዝቢ ኤርትራ ካነየ ተቐሚጡ ኣብ ሰዓት እዚ ካነየ ዕድል ረኺቡ ዘይዓጠቐ ህዝብና ትግራይ መፅየን ወሪረን ህዝቢ ንብረት ካብኡ ንህዝቢ ከጥፋእኻን ጀሚረን ሒዚ ንሕና ግን ኣብ ቃልሰ ውግእ ግዜ ክላድራ ዳሜጅ ከይፍጠር እናቆጠብና መጠንቀቕታ እናሃብና መፃናኩም እናበልና ኣነ እንድዒ ኣንዊሐያ ዛ ታፒክ እምበር እዚያስ እንድዒ ንዕዘበላ ያ ዓይነታዊ ዝለካ እቲ መፃናኩም ኢልካ መጠንቀቕታ ምሃብ ብሓደ ገፁ ትክክል ኢኻ እሱ ኣድላይ ኣይኮነን ኣምና ግን ኮላተራል ዳሜጅ ንኸይህሉ መጠንቀቕታ ምግባር ግን ወይ ከዓ ብኣልማሚት ምስቲ ዝዋግእካ ሰራዊት ደሚርካ ከዥዋሊቲ ዘለዎ ኩነት ተሃልዩ ግን ኣቮይድ ተገበርካዮ ረብሓ ኣለዎ እምበር ኣይጎድን እዩ
عاود كلا تفمر أي دوم يو لك تي خدمتي نعمو زبال كل قاعد لا يمثلن كومودا خاي كبريو I don't know صباح كايدا يمثلن رابحانا قد يبلك قال لخواني رابحانا ون حيزي من تخونت حيزي مس إيرتران حلوق قاليو مس إيرتراويان كلا درا دامج نغنسنا مسومنا ثمايتنا زيات نجار كنسرحوا له كنفتحوا نقدينا مسام حراقين إزينة حساب زي سيسرحن نسوم ما توقي سمين بحاجة خوينا مدو بمدو سمع عنده إيرتراكو تقدي له خند إذن هذا واقع نا إيرتراو تقدر نايم حراق للجين تقدي ديو ترايزي كونسي كونيدو عدك زي حاجة كحيزي ما كادر أنت يوم غيرهم هاي تنفانن يوم غوزم حيزم موسم هزمنا حارد وزقتروا الناس نزيهم سي نايزيهم سدرا خيموتو عبيت مسار عين تقم من مالت كلادر دامج في الطريق مالت انا زي اكواين اي مالت بزيا كونفنس يتغبرني خاب من تامر سلازي ريسبكتفول واي ديسغريمنت خوينا خنحالف لنا مالتي ترو هو مغنياتو ايش good هو مغنياتو بزيا نجر بخالي اذن زلو هزي تناي انا عفار هزبنا امنت الكا تጨቋን ህዝብ ስለዝኾነ ከም ዚያት ዓይነት ነገር ክንጥንቀ ክትብለን ተለኻ 100% ምሳኻ ኣለኹ ምስ ኤርትራዊ عراقي لين حاتم زلا بسم حرا بسرما እንኳን ኔጎሽየት ክንገብርስ ኣነ ብጫማይ ከይረግጾም ጫማይ ናይ ታሕቲ ከየርሱ ሕለ እየ ዝክጥንቀቕ ዘለኒ أنا زلك هذا زلك طبعا أنا قلت له زلك عند معركة محارب زبالة أفت محارسة كم زلة هيت في الدخانة كم بعض زلة عيلو أو العيل تجار ساكن زلة يردني جن كاوزيون سوك تفرقت بين توضح سبب يكون لكم كم يقدر مس زي سبب يقدر كسب تفري دامج مينيمال تجمر كا هتكم عمبر أي ود إني ثلاثين مرت ولا ذلها أنا أقدر قبل يبصهم أنا ذفلت جن إنسسا نابز خوكو كايا ما قد سلت خيل ختصقب أنت اللخا أدقين فلطين هذا كم تقبر تتقرب تشين يا مبزحتو زيهم كاهم يوم كوينم زلوا إسران قالن عمد ألا ما خويننا يلهم إسران قالن عمد ما اهتير نايم مسقيو نايم مورع نايم مولي سوم حزبنا زرقتو حرب زلوا نحنا دحر حيزقين نزيهم سي إن كانت إيد كنت كامسي ጫማና ክንረግጾም እንተለና ናይ ታሕቲ ጫማና ከየስሑልና ክንጠንቀቕ ኣለና ኣነ ነዚኦም ሲ እዞም መፅኦም ኣብ ቴሌቪዥን ምስ ተማሃሮ ክዝወኽዩ ዘለዉ እንታይ ፈለጥና ዓይና ከምዚ እዚ ስልካ ታሽም እዩ ኣነ ኣይቅበሎን ብምንም ተኣምር ዝመፀ ይምፃእ ንሕና ድሕሪ ሒዚ ንትግራይ እንታይ ክትከውን ኣለዋ ህዝቢ ትግራይ ከመይ ጌርና ኢና ክንድሕኖ ዘለና እዚ ሒዚ ዝሳቀ ዘሎ ህዝብና ጀኖሳይድ ሒዚ ምን ተኾነ ሒዚ زنيه جينوسايد كو قليل جينوسايد يكون استي حيزي نوفمبر 4 سلام سلف نزاغاج لنا حيزي ابا ناي عامي حد نقطه بوينت اب سلام سلف نزاغاج ورزنا خنغركا كاب نوفمبر 10 خلتس كاب نوفمبر 10 شومونتي زحالف عمت مالت خوينات مستوى التجراي او عدي هاجرز بحال حيال مدقعت تسريحو كاب كلتميت علي سلاماو زخون سبات بنا إثيوبيانا بنا إيرترا وتادر تقاتلهم يوم كاب نوفمبر زي بنا فرنجا قواص راي بايزوي كاب نوفمبر 10 شمونتس كاب نوفمبر 10 ساعتي اب 24 ساعات اب سرخ لخا مصيوم كانيي كندي حواتنا قتيلهم كاوخه قصيلهم له اسكاب بخالي بوتا እንደገና ካብ ታ ትግዚያ በሓደ ኮይኑ ካብ ኖቨምበር 18 እስካብ ዲሰምበር 14 ኣብ ዓድግራት ዝሰርሕዎ ግፍዒ በተለይ ኤርትራውያን ክንደይ ህዝብና ቀቲሎም ኣሳቂዮም ክንደይ ግፍዒ ሰሪሖም ካውኸ ካብ ኖቨምበር ኣቢ ኖቨምበር 28 እና 29 ኣብዛ ሓደ ለይትና ንጎ ዝገበርዎ ተኩሶምና ኢሎም ቤተክርስትያን ኣትዮም ኣብኡ ዝነበረ ሰብ ኣኪቦም
ካብ 750 ንላዕሊ ፅሩይ ዝኾነ ትግራዋይ ህዝቢ ኣብ ኣክሱም ረሺኖም በትሪ እኳን ዘይሓዘ ዝገጥመሎም ኣብ ድንገላ ማሰከር ተሰርሑ እዩ ኖቨምበር 30 ብናይ ኤርትራ ወታደራት ካብኡ ከዓን ኣብዚ ዓመት እዚዩ ኣብ ጃንዋሪ እንደገና ኣብ መጀመርታ ዓመት ብናይ ፈረንጂ ማለት እዩ ንዚ ናይ ኢሮብ ዝበሃል ህዝብና ክንደይ ሞይቱ እዩ እዚኦም ከዓ ብኤርትራውያን እዩ ተቐቲሎም ካብኡ እንደገና ኣብ ጃንዋሪ 15 ማሕበረ ድጎ ተባሃለ ቦታ መዓት ህዝቢ ቀቲሎም እዚኦም ኢትዮጵያውያን እዮም ተቐተልዎም መኡ ኣብ ፌብሩዋሪ 24 እስካብ 27 እንደገና ማይ ቀነጣል ቦታ ከይዶም ደርጊ እኳ ደርጊ ዘይኸዶ ዝነበረ ቦታ እዩ ኣብ ማይ ቀነጣል ከይዶም ኣለው እዮም እዚ ሓለፍቲ ኢሎም እዚኦም ናይ ኤርትራውያን እዮም እቶም ኣራዊት ናይ ኤርትራውያን ክንደይ ህዝቢ ረሺኖም ካብ ማርች 8 እስካብ ማርች 14 ኣብ ሰሓርቲ ሳምረ እወ ናይ ኢትዮጵያና ኤርትራ ብሓደ ኮይኖም ክንደይ ምንም ዘይገበረ ቀቲሎም እዮም ህዝቢ ስለዚሁ ኣነ እዚያ ከቢድ እዩ ኣሎ ክንደይ ዘይተነግረ እውን ኣብ ትግራይ ኣነ ደጋጊመ ዝብላ እንታይ እያ ዘይተነግረ እምበር ዘይተገብረ የለን ኣብ ትግራይ ብህዝብና ስለዚሁ ማለት anyway ሓሳብካ ተረዲን እዩ ሪስፔክትፉል ወይ ዲስግሪ ጌርና ምው ንገብረልና ማለት እዩ ዝተረፈ ሒዚ ናይ ሻዕብያ ወራሪ ሓይሊ መዓት ሰራዊት ሒዚ ናብ ቦርደር ትግራይ የፅግዕ ኣሎ እዚ ንኣናሲ እንታይ ኢና ኣብዚ እንታይ ኢና ክንሰርሕ ዘለና እንታይ ኢና ክንጥንቀቕ ዘለና እናተጋሩ ናትካ ሓሳብ እንታይ ይመስለካ እዚና ሳመራይዝ ጌርና ያው ናይ ሎማዓን ዝሓዝናዮ ፕሮግራምና ብዙይ ክንዓፅ ኢና Yeah, በኤርትራ ገጽ I think ካልኣይ ወራር ክገብር ክእል እዩ ዝብል ግምት እንዲ ዘሎ ኣይገድፍኑን እዩ ሕዚ ንሕና ብስሩ እንታይ ኢና ንሓስብ ዘለና እንታይ ኢና ንገብር ዘለና ዝበሃል ማለት ከም ማሕበረሰብ ከም ህዝቢ ሓደ ንፈልጦ ኣለና ሓደ ማለት ዴስፐሬት ኮይኑ እዩ ዝብል ብጣዕሚ ከይጋጌና ኣብ ቂምን ምውፃእን ዘሎ ስርዓት ምዃኑ ክርሳዕ የብልና ካብኡ እቲ ናይ ዓለማዊ ፖለቲካ እውን ትንገብሮ ዘለና ሓደ ክያድ ሓደ ከም ዘሎ ኮይኑ ህዝብና ግን ብጣዕሚ ምድላው ክገብር ክእል ኣሎ ናይ ፀኒሑ እዩ ቅድሚ ሕዚ ሽርካ ሽርካ ወረታት ይውረ ነይሩ ትሕዚ ዝኒሀ ግን ብትክክል ኦልሬዲ ናይ ሰራዊት ቢልድ ኣፕ ጀሚሩ ኣሎ ኣብ ምዕራብ ዝነበሩ እውን የውፀም ከም ዘሎ ናብኡ ከም ዝወስዶም ከም ዘሎ እዩ እቲ ዘሎ ሓበሬታ እና ብህዝቢ ደረጃ ምድላዋት ክንገብር ኣለና ካሊእ ናይ TDF ኣንፈት እውን እንታይ ክኾኑ ከም ዘለዎ ኣብ እኹል ሰራዊታት ክህልወና ክግባእ እዩ እና ወራር ክጅምር ይኽእል ኣብዚ ሕዚ ዘለና ኣሎ ኩነታት እቲ ናይ ኢትዮጵያ ኩነታት እውን እናተወደአ ስለ ዘሎ እናደፋእና ስለ ዘለና ስለ ዝውቃዕ ስለ ዘሎ ብናይ ኤርትራ ሓድሽ ወራር ክጅምር ይኽእል እዩ ዝብል ግምታት ዘለና እና ሙሉእ ምድላው ዘለና እየ ዝብላለ እቲ ጎስጓስናትና እውን ናይ ኣብ ደገ ንገብሮ ዘለና ሰልፍታት እውን እዚኣተ ግምት ዝኣተወ ኣብ ግምት ዘእተወ ክኸውን ክኽእል ኣሎ እስካዕ በዓል ዝጅምሮ ንፅናሕ ዶ ያ ክንፀንዕ ንኽእል ኢና ግን ክገብሮ እዩ ዝብል ግምታት ዘለና ስለዚ ሙሉእ ምድላዋት ከድሊ ግን ተዳሊና ኢና ኣይ ቲንክ ትፀገም ግን ሒዚ ጨኒቃቶ ዓቕሊ ፀይባቶ ሻዕብያ እንታይ ጠፋእኹስ ከዘናግዕ እንተኮይነሲ ብዙይ ደፊኦ ዶ ክኸይድ እሞ እቲ ናይ ኮምቦልቻ ደሴ ሒዚ ሎማዓንቲ ያው ኣብይና ኢሳያስ ምሕደሪኦም ሓሲቦም ነበሩ ቦታ ቀይሮም እዮም ዝህልው ስለዚሁ ኮምቦልቻ ደሴ ኦልሬዲ መምለስ ዘይብሉ 100% ኣብ ኢድና ኣትዮ ኣሎ ሒዚ ግን እዚያት ንባዕሉሲ ቀፂሎም ጎንደር ባህር ዳር ምቁፅፃር ማለት ከዓ ያው ዳርጋ ናይ ኣምሓራ ክልል ብበዝሕስ ኣብ ኢድ
TDF ስለዛተሎ ትናይ ናቶም ይዘፍርሖም ዘሎ ታይሲ ሞትና እዩ እዛ ደርፊ እዚኣ ተስታውሳዶ ቀደም ሜዳ እንተለኻ عبر زبد ولا كسر اي عبيد عبر زبد سيقور زلو انت عملت فرقو يخم على لنا دلو زي محكتها لصخونا فطور زي قد حسن حق نخمس ولا كسر اي عبيد عبر زبد سيقور زلو انت عملت فرقو يخم على لنا دلو تسألنا حزدي تسألنا حزي مثلا هو تناي مقالة كويو مقالة دي هو الناس انتايو تا تنقالات زبرو ونو عندي خستاو سكالي نزخوانه فطور قتلنا بلسي نحنا بوليتيكانا نماشاچو نبللنا نساتم ግን نزخوانه فطور نقتل يوم دور زلو كالي ترف باي ذا واي تستاوس توينكا ني فويس اوف امريكا خيدنا propaganda mission ኮይንኩም ኸሚልና ስለዝወቀስናዮም እንታይ ከም ዝገብሩ ፈሊጥካ ዶ እንታይ ዝገብሩ ዋ ለማ አንተ ሕሊፎም ማታ ናይ መቀለ ያው ቮይስ ኦፍ አሜሪካ ያደገብ አካይጃቸዋለሁ ያላቸው የአየር ድብደባዎች የህወሓትን የጦር መሳሪያ ማምረቻና ማደሻ ለመምታት ያደረገው ዘመቻ አካል የኢትዮጵያ መንግስት አስታውቋል። በሌላ በኩል ህወሓት ትግራይ ቴሌቪዥን የዛሬው ማዕከል እንደሆነ መናገሩን ሮይተርስ ዘግቧል። ታቀርበዋለች። የኢትዮጵያ መንግስት አንድ ዓመት በሞላው ጦርነት ውስጥ አማጽያኑን የትግራይ ኃይሎች ለማዳከም ባጠናከረው ዘመቻ በክልሉ ዋና አመጽና ትግራይ ኢቭን ናይ ሚዲያ ኮይናስ አካሂዷል ሲል ሮይተርስ ዘግቧል። ሰው በህወሓት የተያዘው የትግራይ ቴሌቪዥን ድብደባው በከተማይቱ መሃል እንደተፈጸመ ቢዘግብም የደረሰን የሰውም ሆነ የንብረት ጉዳት አስመልክቶ የሰጠው መረጃ እንደሌለ አመላክቷል። በሌላ በኩል የኢትዮጵያ መንግስት ቃል አቀባይ ለገሰ ቱሉ ህወሓት ጥይትና ከባድ መሳሪያዎችን በእምነት ቦታዎች መደበቅና መደበኛ የትግራይ ሰዎችን ሰብአዊ ከለላ ማድረግ ልማዱ ነው ማለታቸውንም ሮይተርስ ገልጿል። አነጋግሬያቸዋለሁ ባላቸው ሁለት በመቀሌ የሚገኙ የረድኤት ሰራተኞች ድብደባው መንግስቱ ለህወሓት ድጋፍ ይሰጣል በሚለው መስፍን ኢንጂነሪንግ ላይ ያነጣጠሩ እንደነበሩ መግለጻቸውን ሮይተርስ ጠቁሟል። ይህ በእንዲህ እንዳለም ሮይተርስ የት እንደሆነ ካልተገለጸ ቦታ በሳተላይት ስልክ አግኝቻቸዋለሁ ያላቸውን የህወሓት መሪ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል መንግስቱ ድብደባውን እያካሄደ ያለው በመሬት ላይ እየተሸነፈ ስለሆነ ለመበቀል ነው ብለው እንደሚያምኑና ድብደባው ስለዚህ አባይታ ተሸንፎም አቅል ጽበቶም ምስጨነቆም ናው ዚያት የመለው እዚ ናረይና ግን ንሕናስ ፖለቲካና ነስተኻኸል ዘይኮነስ ከይና እዚኦም ረስሓት ተሎተለና ደቂስና ህዝብና ነድሕን እዚኣ እያ ናተይ መፀዊታ ካብኡ ያው ናባኻይት መድረኽ ዝበለፀ ኣብ ቀፃሊ ሰሙን እውን ንራኸብ ስለ ዘለና ቅድሚኡ ኻን ካብኡ ዝበለፀ ዓውታት ተልዩ እውን ክንራኸብ ስለ ንኽእል መዕፀዊ ሓሳብ ናባኻ ክበካ ምንም ኣነ ካብቲ ዝበልካ ተፈለየ ሓሳብ የብለይን ግን ብተኻእለ መጠን ናይ ሰላማዊ ታርጌት ንኸይህሉ ምክንያቱ ንሱ ዝደልዮ ንሕና ሕዚ እውን ምስ ህዝቢ ክንበኣስ ምስ ተባኢስካ ድማ ንዓብ ልዕሊኻ ዝሕምስ ሓይሊ ክፈትሕ ስለዝደሊ ዘይጥንቃቐ ተገበርና ዝኸፍእ ነገር ኣይኮነን። ግብረ መልሲ ግን የድሊ ግብረ መልሲ ክንገብር ተኮይና ኣድላይ ዝኾነ ግብረ መልሲ ንሱ ናይ ወታደራዊ ኢንስታሌሽን እየ ዝወቅዕ ዘለካ ከዓ ናይ ኣፅፋር ዝምረተሉ ኢሉን ዘሎ ሕሰት እዩ ንዕኡ ዝሕግዝ ናይ ኢኮኖሚ ሓውርታ ሃልዩ እውን ንዕኡ ምውቃዕ ግን ግዴታ ንወቅዕ ንኽእል እዩ ብትኮነ ብትኮነ ግን ዜሩ ዜሩ ነቶም ወታደራዊ ፀበብቲ ወይ ከዓ እቲ ኩናት ዝመርሑ ዘለው ምግዳፍ ዝሓይሽ ስለዝኸውን ከም ሓሳብ ጥራሕ ክንቃገሩ ዘለና እምበር ዝበለፀ ንሶም ኣብ ዝፈልጥዎ ብፀፈፋ ክገብርዎ እዮም ዝብል ግምታት ዘለና ባይ ዘ ወይ እቲ ሓደ ሓሳብ ናይ ወላ ንደት እንተሃለዎ ከምዚ ግዜ ይርደአኒ እቲ ትብሎ ዘለካ ፖለቲካሊ ንሕና ውዒልና ሓዲርና
ፈተና ፀላእና ኤርትራ ጎረቤት ሃገር እያ ኣምሓራ ተመቃቂሉ ናብ ተመቀለ ተመቂሉ ውዒሉ ሓዲሩ ኣብ ጎኖም ሃገር ተፈጢራ ትግራይ ንሕና ከዓ በይንትና ከም እንጀራ ቆሪስና ኣብ ጅባና ሒዝና እያ ክንንቀሳቀስ ኣይንኽእልን ኢና እዚ ኣብ ግምት ኣቲና እትብሎ ዘለካ ያው ኣነ እውን ኣንደርስታንድ ይገብር እየ ከምዚ ጌርኩም ተኸታተልኩም ናሕዋትካ ኣነ እየ በእንግሊዝኛና ጀሚርናዮ ካብኡ በእንግሊዝኛ ጀሚርና በትግርኛና እንጭርሾ ዘለና ግን ኣነ ደስ ዝብለኒ ኩሉ ግዜ ሙዚቃ ኣብቲ መጀመርታ ጋና ናፍቲ ከም ብሓድሽ ቪድዮ ኤዲት ገይሮም ዘይሰርሕዋ እንተለዉ ቀጥታ ካብቲ ሜዳ ሸር ዝገበርኒ እዚኣ ኤዲት ዘይኮነት ብሞባይል ቀሪፆም ሸር ዝገበሩለይ ክሊፕ እያ እታ መጀመርታ እዚኣ ቅድሚና ሚድያ መውፅኣ ሕልፍ ሕልፍ እናበልኩ ብሳይበር እውን ዘስምዐኩም እያ ለማዓንቲ ከዓ ኣነን እምናዓረን ኣይ ቲንክ ናሽናሊስት ከም ዝኾና ዘጠራጠር ትግራዋይ እንተልዩ ያው እዚኣ ክንጋብዘኩም ይብል የቕኒየልና ከምዚ ገርኩም ምክታልኩም وعلى تجاي تزازلو اسمرا جت بحلالو سيرا وتجاي تبتسولو اسمرا جت بحلالو وعلى تجاي تزازلو لشوا جت بحلالو سيرا وتجاي تلعيولو لشوا جت بحلالو وفري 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 ناتبا وفري عبدتا تقرايك يا حسامعي كما يخارعي عبدنا قلت تقراي وعلى حسامعي كما يخارعي وفري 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 ناتبا وفري عبدتا تقرايك يا حسامعي كما يخارعي عبدنا قلت تقراي وعلى حسامعي كما يخارعي